Шупашкарта шыва кӗмелли тапхӑр вӗҫленнине палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кулленех ӗҫлесе тӑнӑ тӗп тата Атӑлӑн сулахай ҫыранӗнчи хӑйӑрлӑхсене, канмалли кунсерен уҫӑ пулнӑ Ҫӗнӗ сала тата Афанасьев ҫыранӗсене хупаҫҫӗ. Пӗтӗмлетӳсем тума вӑхӑт. Ҫу каҫипе путма пуҫланӑ 21 ҫын пурнӑҫне сыхласа хӑварнӑ. Вӗсенчен 15-шӗ ачасем. Ашшӗ-амӑшӗн тимсӗрлӗхӗнчен вӗҫерӗннӗ шӑпӑрлансене вилӗм аллинчен туртса илнӗ хастарсене Шупашкар хула ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче ятран асӑнса хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Это Нуржанов Максим Балатович, спас 9 человек, из них 6 детей. Это Катмичев Михаил Аркадьевич, спас 7 человек, из них 5 детей. И Тиранян Овсеп Рубенович спас 4 детей. Ребят, мы вас благодарим. Большое вам спасибо за ваш профессиональный подход. Ӑшӑ кунсем вӗҫленчӗҫ пулсан кӗр вӑхӑтӗнче хӗллехи сивве хатӗрленсе ҫитмелле. Кӑҫалтан кивҫене кӗрсе кайнӑ коммуналлӑ технологисен пӗрлешӗвӗн ӗҫне теплосеть туса пырӗ. Арбитраж сучӗн йышӑнӑвӗпе коммуналлӑ технологисем тата тӗп хула 11 ҫул каялла тунӑ килӗшӗве пӑрахӑҫлаттарнӑ. 752 ҫын ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнне куҫнӑ та ӗнтӗ. Халӗ вӗсен тӳпипе ӑшӑ тытӑмӗсене ҫак уйӑхӗн 20-мӗшӗччен хатӗрлесе ӗлкӗрмелле. Аса илтеретпӗр, 5 талӑка яхӑн урамри температура 8 градусран хӑпармасан ҫурт-йӗре хутма тытӑнмалла. Синоптиксене ӗненес пулсан кун патне эпир ҫитес уйӑхран пырса ҫитӗпӗр.